Arendusjärgus olev sensor on esialgu veel kahes jaos. Üks mõõdab südametööd ja teine kopsu ja keha hapnikuga varustamist. See kõik loodetakse ühte seadmesse kokku panna. Praegused nutikellad, mida nad siis ära mõõdavad? Nad mõõdavad ära meie südamelöögi sageduse, siis hingamise sageduse saame ka juba vahetevahel kätte, aga meie läheme natukene kavalamaks. Me saame terve graafiku, kuidas ajas meie südamelöögi protsess käib ühe löögi sees samuti. Tal kõik need niksid näksid, mis seal sees on, kuidas meil südamel klapid avanevad ja sulguvad ja nii edasi. Südamesensor tunnistati Tallinna Tehnikaülikooli parimaks aasta arendustööks. Ülikool tegi selleks koostööd Ida-Tallinna keskhaiglaga, aga eks esimesed katseenesed ole ikka leiutajad ise. Mida nad siis rohkem vaatavad? Kas oma tervise näitajaid või seda, kuidas vidin töötab? Mina vaatan teda uudishimust, et kuidas just minu keha mõjutab seda elektrilist takistust ja elektrivoole kehas. Et mina meditsiinitehnikast nii palju ei tea, kui ma tahaksin. Sensor aitab paremini jälgida näiteks COVID-19 diagnoosiga inimeste seisundit. Terviseameti andmetel kogeb viiendik COVID-haigetest hapnikupuudust ja see võib põhjustada ajukahjustusi või isegi surma. Koronaviiruse levikuga oleme hädas veel hingamisega, kopsudega. Me saame kätte ka hingamise mustri, nii et kui millal meil siis see tipp saabub ja kuidas seal siis kas väljahingramine, sisse hingramine, kõik need protsessid, kas nad on ühtlased, kas nad on rabelevad, siis saame ka hingamise iseloomu kätte. Seadme eelis on see, et ta on muudest haiglas kasutatavatest aparaatidest 10 korda väiksem ja mõõta saab nii kodus haige vedamisel ühest kohast teise kui ka haiglas. Esimesed katsed tehti mullu sügisel. Sensori lahendused on praegu patentimisel Ameerikas, Euroopas ja Hiinas. Ka mujal maailmas on uudse lahenduse vastu juba huvi tekkinud.